Membru Parlamentu Nasionál husu ba Ministériu Interiór atu kapasita membru PNTL sira oinsá mak bele servisu ho profisionál. Vise-Prezidente Komisaun B Parlamentu Nasionál, atuál Vise-Xefe Bankada KHUNTO, Luis Roberto hateten, atitude ne'ebé membru PNTL halo kontinua halimar ho armas kro'at hasoru populasaun sira. Enkuantu iha ona lei hodi regula, tanba ne'e Parlamentu Nasionál husu ba governu liuhusi Ministériu Públiku atu halo investigasaun kle'an kona-ba kazu refere. Nia hato'o kestaun ne'e liga ho akontesimentu iha loron Domingu, loron 18 fulan Fevereiru ne'e, membru PNTL ida tiru kanek membru Forsa Navál ida iha área Lekintai, Taibesi ne'e. Atitude no hahalok ne'ebé maka ita-nia seguransa internál halo nafatin halimar ho kro'at be ba ita-nia populasaun sira, liuliu ba ita-nia joven sira, ha'u bele dehan katak ida-ne'e iha lei para atu regula sira. Husu ba Ministériu Públiku para atu investiga ida-ne'e ho kle'an di'ak. Tanba pesoál PNTL ida labele estraga fila fali instituisaun boot ida. Hanesan PNTL pilár boot ida iha nasaun ida-ne'e. Ne'ebé pesoál hahalok ida membru ida ninian labele para atu hafo'er be instituisaun boot ida nia naran. Tanba ne'e individuál ou PNTL ida ne'ebé maka hahalok ne'ebé hanesan halimar nafatin ho kro'at, sei tutu mik nafatin ba iha povu, ne'e prosesu tuir lei iha. Ne'ebé Komisaun B rejeita ho buat hahalok ida ne'ebé maka hatudu ba públiku nafatin halimar tiru nafatin. Tanba Timor ne'e akontese beibeik tiha ona. Haree ba iha pasadu iha anteriór ne'ebá ne'e iha Kuluhun, ita-nia joven sira na'in rua mate, balun kanek. Depois, foin daudauk ne'e mós hanesan, akontese balun kanek, balun tohar iha Lospalos, iha Baucau, iha fatin-fatin. Ne'ebé PNTL membru sira labele halimar ho beibeik ho buat kro'at ne'e. Ne'ebé husu ba komandu PNTL, inklui mós Ministru Interiór, atu kapasita ita-nia membru PNTL sira-ne'e para profisionál di'ak liután. Fó treinamentu barak ba sira. Para utiliza arma ne'e hanesan ne'ebé. Labele utiliza arma tuir sira-nia hakarak. Depois, kuandu ko'alia uitoan, ninia profisionalizmu la iha, halo atuasaun, halimar maka ida be arma ne'e kanotak ne'e de'it. Ida-ne'e kontra, ne'e viola be Konstituisaun, i viola mós direitus umanus, viola mós lei be ne'ebé maka aplika iha PNTL. Ne'ebé husu ba iha órgaun kompeténsia, hanesan justisa, para investiga kle'an kona-ba oknum PNTL ne'ebé halo la tuir nia regra. Enkuantu deputadu bankada CNRT, Natalino dos Santos, sente triste ho situasaun ida-ne'e, sempre mosu konfrontasaun entre sidadaun, liuliu entre oknum PNTL ho forsa ne'ebé uza armas hodi hakanek ema seluk. Nia parte husu ba Komandu Jerál PNTL tenke toma atensaun no regulariza lalais, no halo inventarizasaun ba kilat sira ne'ebé membru sira utiliza, no aleinde ne'e presiza formasaun kapasitasaun ba membru sira oinsá mak bele utiliza armas ho di'ak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.